Mau mangaku lea le ainga Samuel leoi. O kapa au ma malu le ala kau ai kau si asiaka. Tulou. Dia Au mangaku i fau papa. Ka fio ele ainga ma vaenga. O le ngai kausi. E si o uso. Like Dia lava. Ye. Kulou le suafa asia. Ali. Le pa io le fai ngā malanga. Mangaku a. So mako leo o kau na langa. E fai mafonga kau moli moli. O sunga le li pule o le siau o le tifu au. Le kofa, sao ia fa mo kau loa sieru a vea. Kau a nga fa leo so mako leo. Mangaku fa boe le sa mako la unga pe o toa. O oe o lo uso la kilanga o kaua. Dia lava. Mai ke sila fia o leo Kai. loa. Ai lava. Amoi. Lai la se la unga fa boe fai. Taua o lea ai ai se kala fo i le kua lo maminga. Dia lava. A walo ko so i fua. Wa kai kai maguia mai wa ka ko fe loai po mangu wa de po mala. Mga fe kau so i fua pe o kala ko mai kai ngai dala kau. Pa i o fai nga malanga. La wa fa ki. O la o le ka mo fai. E kala luper filinga pe kala al fau pe o fai lo magaya. Wa sa ma fai nga. Pa i o sa moa o le akau. Kai. Ka o ko afa mai ngau kai loko. O ngai ke kausi o ke kausi fo ya. Ali lava. Wale afio kama ma ainga malako kama. Ku mo mapule. Ku au malaka wa ainga di kai ma le va o fu. Ali. A fai o ke kalangoa i kai au o le aku ia o le bea o e ngai ke kausi. Kai. Kai au le kala lelei ya o e nga o le ingei. Mga ko kai au sili le kai au le ingei. O le ai kong o le malai o le chifu au. O nga ua. Afisi o mai makala mai au. O ai ua mga ko ngai. E a fea le chifu au. Uso fai ngā mala. Ui o lea. Whaafi kai. I mga. Le wha o mia sa mako kala. Te au ngau so soa. La le kuku mawa so mako leo o ngai lofa. Vela fala. Kai. Papel dia mako kala siaka lo fai ngā malanga. Kaua se me no ngai. O kako se doi. Le alofa whaka waa la wale tifu au. Ka mo ka roa. Sieru a vea. Wale tifu au. Mo yako. Le alofa lea. E lua afu. Ai. Kaua na whai kaua ngai. Te o hau kalangoa aku. Ka lo fai. Si o uso. Ko a maua le so. Wa maua le ala ngo ka mu mai. Le pa io le fai ngam la. Yo so mako le fo mai. Fa manguia le kua. Ai. Kai. Alo ko fa sau ye le o hawa. Fa manguia le kua o afu fuanga i ka o banga fa mo boy. Awa mangu le lo fo le kua. Fa manguia oi ya. Ko fai ya fa mo ka lo sier ya fa pel mo malu fa fi sianga pale au fai malu mal chi au ya e oro ni ko inga fa kai O. Ya no fiske. Wa ma lole. Te kalai fa mo ka uloa. Mga ku foi ora ngai afi. Ma ko kele ai lolo. Pe mako ke sola fai o le po. Ka ape foi fai vanga ka mai ki lela. E anga ua kala rupe lele, ua kala rupe singa.
le whasonga o au male aku whalasa. I lau wha au koukanga. Mafuanga kongua lea ngā fua ionga alanga masoi. Inga ua e mau malo mai ngā fua inga koe malanga sala whai upolu. Mafuanga kongua lea ngā lai o ngā whailo ka whaalangi ngā e kake mua au kasi o boku kele o sala whai. Lea ngā o kaimi maso whapengei. Kau ko lai panga ki or kau ki anga o le ua mai au ngā whaalele fulu. Ia le au whawhiawhia a le chief lu au. Ai ua manga kua i lo loko i le awhiawhi le ngei le mafua anga ngā lai o ngā koko mangu e le kapa au whaasinga. O le sunga le ngofo o le mani e koa. Pa mai e longa ngofo vai lo loa e sau whai longa kala ngā a koa. Ai mai se o longa whala e fora loa fa mai a malele le yasi sa moa i le whaafonga iai. Ngā fuai o ngā ifo le ko au ma koko le suafa kaua sa le mari e koa. Ma fuai sea. Le ango le ingoa ipo asiaka le kaukalaso. E kaukakala aso o ngā luenga le leia kangaka ngā kifaya. Ia oila sesi a le fia kangaka i aso whapenge. O ai sesi a le fia me e le nge fia. Se le ki o alanga le mari e koa ka fia whale a lili fua le nge fia. A vai o le kaufar maka afanga mo mo iai whamai fia pa ia vai o kama. A le ua mako i ele elenge. Pa whikai ua le vanga mo whalupe o ele elenga o maki. A o le ase aso, o le ase kaimi, o le ase lao. Se o mako mai mo ke kofo. I le a ai o fia fianga. A o le a ai fo i o punga oa. A le o whawhikai le ngeia fia. Ua malie makai vai. Ka ua sāre mari e koa, e le isonga whae e pāpāre ngofo i lau sunga. O lau fiong. E ke le a lupe, e whamai e le lupe wha ia le fui. Ma fua i sea, le anga o lau kaukua ia Samoa. O lau ave ngā fua. O lau ka ngā mamangu. A le ua iloa i Samoa i whawhiawhia. O lau kaukua lea, o kaukua makavela, o kaukua maka pala ia Samoa. E longo i kingo makangi le lei. Ma kou ke le kau seru aku leanga o whaiva ia whawha moe kau loa. E la leanga kau whai ako e sa ukala le amakanga leanga o eur koa. Ave kala o kuia anga i li kome whengiso po iar vasai kumua. O eri kau mangosi kau langa. Oi. Ale o whaiva ringe e fiafi. Whawhikai kele. Mongi wha moe kau loa lau whau kaukanga. E le kau whaia sa ulaunga au sau i ngei or kama kukula mo kukula. O oe uku. O au kaua. A lengar kengi rea. O le aloi mai ngor skenge mai whanga whau or kengi o lenga. A koa uma ir whanga u basiri fiki. O re kama lava kukula mo kukula au sau. Pa or kama o le neti. Au ke sau ka kua i o whaiva. Ala nga or nge fiafi. Hoi ma le mama ua lomi. Ma le vaa ua kau masua sua o langa. Whafkai le whakupu. Whafkai le whaeangu. Whafkai le whaeakungu. Whafkai le whaeamalu. Se lengi o leo ua kou maau. Lilo i mangaku. Lilo ai mangaku o le awhea lo maku whakau ba. Ai whafkai kele marika ele o maku loko. Maku fo i mare loko malie o maku kalia o kalia lalo. Karika oko fo i ngasi a malo. Ele se lengi pa ia. Whai mavi inga o le kua. Whafkai. E whao oera maku koe fo i o maku aina. Ea. Pā fo i ngei e fiafi mo mori ni wha malo le siva malo le sasa. Malo whai o le whaiva. Well done. We are so amazed. You know, I had this dream from probably 30 years ago, that I was so longing to come and enjoy the BYU Hawaii after my missionary work. I served in the Philippines, by the way. But that didn't happen. I ended up landed in New Zealand. And it was always in the dream to come here to Hawaii. This is my first time. And I brought my co-host for the Tautaiai. Her name is Hannah Schmidt. She is the niece of the current Prime Minister of Samoa, daughter of his older brother. And also I brought my dear friend here. He's the master chef. We've tasted your food tonight, but I wish he can cook for you. I wish we have more days so you can taste his barbecue. But here's the good news. If you're available this Saturday, come down to there's a park around by the airport, I forgot the name.
we're doing a barbecue there, and our team is for free. Okay, so come along. I apologize, Chief Sielu. We have some merchandise. We have some T-shirts. We didn't bring it tonight, but I will make sure you will receive it before we go back to New Zealand. Keep it up. Yeah, ola ukana ngole ni vanga le fa mo kauloa. Yeah, ma vai nga ma dia ko. Ma fa yonga ele mo nga ainga nga fu ai nga mo wor ka wa sal ma dia ko. Awangi aleu for nge fi afi. Yeah. Wa fu ni le le. Yeah, ngo ko ye ele o fili ma maki. Ole lau muar nge ma ko ke ko ai ma ia. Ma wala fa ko kanga ma wala launga. A war po pora pui ngor ka ko lu fa le le. Ya ma wala so fu lau le sielu ku lo wa u swaf. Chief sielu. Ma wala ma lo si ma lo so fu lau le. Fa funga pe au ka lengi e kai lo so fu. Ya wale la no bawa. Ya mo ma lo si lau si va ma fa fi. Ya fa ma nguya re ku nge ele. Kere kanga ka ya fa mai. Fai mo nga bi. Ya le liu mai. Ya Moscow fa ya fa fungu le ma lo ide. Ya mo fu se ma lo si ya hana ma la finge ya pe. Ya mo fu so ma lo si ko fo ye ko kur ka ku. Ya ongo Yesu so fo me mo nge fe. Ai. Nesiri ngkau kako kau pe noni kasi fia kai kasi asa mako mga onga kau wa ngai kaf kau ku malau ko kala fa ilo yang sila uma asia si mai hawa o mai ye ya po Australia fo le me fa fio ai ya Fa fungu. Ya fa pena. Ya. Yo fo malo que le lo ai ya. No fa pelo sa makokal. Ya. To yo kalale fa fuet kalenga siak. Nei loa kai. Kai dangan le. Boleh. Kai. Kalau kalale ma ke uso. O loi na ngale ma ke ngofo. Ya. Kai. Via la siak. Kita naik tuku. Ayo orang kita nak tuku. Orang kita. Kepia. Dua kira. Kepia. Dua kira. Orang orang katoa. Tuma kato. Tuma toruake. Tuma toruake. Oh kapaka pura. Ai kato kato. Siap yang boleh. Ya. Give us the blessing. God is good. Lo mātou ta mapa i o le langi. O mātou to e a whialo no whaali i le nei e whiawhi. Sa mātou whatangi mātou amata mea i la ua whio i tu la ua mawatu. Le ia se mea mātou te mawhaia lo mātou ta mapa ia. Wana o oe mātou te mauaile malosi. Wana o oe mātou te mauaile poto. Wana o oe foi mātou te mauaile loto tele lo mātou oto. E le ia whiawhi o mātou sangi wha manuao.
Mātou whaafeteia oe wa uli masao mea umai lo wha mauni. Le aise mea o wha le tonu, le aise tala wha noa, le aise tala vale. Wa fea le nei la o aio le nei whanua ma le nei tupua. Wa nao le alanga o le fia o le leo lo wha mauni lo mātou tama. Le ua mātou langona i le nei fiafi. Whaafetai i lau au na. Tau asa le mali e toa wha moe tau loa. Sieru o vea. Ai mai se o uso tua whawhine o le whanau o o loo tautua i le nei lau ele po le nei whanua o le nei foi ai o le no fuanga o whai ngoinga o le chief tatai. Whaavitailo mātou ta māpa ia e au ta leni o mea lofa wa wha o loa i nai i la tau e tautua ai so lava se vai. Whaavitaitele lo mātou ta mai le malosi. Pai umanuia. Fo ia le vi inga i lau fio o mātou ta talo. Wha mole awane e alu ese lo nganga pa ia mare mele. Ia whaile nei no whanga o se lau mua o le tō ainga o le fia. O le tō ainga o le loto tele o le tō ainga o whamanuianga. E au tō waa mai ai le lalo langi o tangata. E mau ai le malosi whaafowina o le mawhawhau o le tino e toi whaafowina ai mawhutanga. Toi whaamalosi ai se o la fowi i tangata o le nei atunu e meiso le lalo langi ato. Whaile nei a ai o se au whanga o le while e muro mātou. O tua whamanuia i lau au auna. Hai chief, a moe tau loa, tau asare mali e toa, sieru o bea. Ai maise o lana team, o uso uma o tamā o tua whawhine o whanau o e whai ngā ruenga, tau tua ile nei lotoa. Le tua o te talo i au manuia. Whamanuia ia i lantou. Maise fo i le tapua inga le tamā matua ia whamoe. Ai maise o mātou a inga uma o woma au mea mamai. Ia vea le nei no fuanga o se no fuanga o le whealofani o le file mu ma ia langona ai le anganga o laufi. Mea mātou te whaia. Whaia ina ia vi ia o ilo mātou atua. Awana ia te i mātou. Ai ia fo i lava i lau. Fio mātou te le tonu, mātou te le sa. Amene. Amene. Hey, hey! Ho! Hey!